Сегодня День хакасского языка. Он отмечается третий год. Дата связана с началом создания современной хакасской письменности. Главной площадкой праздника стал Центр культуры имени Кадышева. Программа началась с обряда очищения. Он прошёл в юрте на территории сквера. В это время в самом здании развернулись мастер-классы по вышивке и валянию в лучших традициях национальной культуры. «Хакни Яли» и Союз писателей республики представили книжные новинки на хакасском языке. Гостей встречали и выставками изделий декоративно-прикладного искусства. Также любой желающий мог ознакомиться с уникальным словарём «Тезаурусом», который составлен на двух языках — хакасском и английском. В нём собран базис, порядка 350 слов. Хакасский язык для республики наравне с русским государственный. Однако практически 10 лет назад число говорящих на нём было чуть больше 40 тысяч. Сегодня эта цифра, по словам учёных, ещё снизилась. И одна из главных задач сейчас — сохранить и популяризировать национальную речь. Процесс сокращения носителей национального языка естественен, он согласуется с развитием цивилизации как таковой, с глобализацией. Но наша задача-то заключается в том, чтобы заботиться о сохранении языка в пределах тех условий, где он, собственно говоря, и возник. Я имею в виду прежде всего сельской местности. И здесь республика делает, конечно же, очень-очень многое через программы, значит, различные. Столько информации сейчас везде. Печать, во-первых, книги, сколько писателей у нас работает, издают всё это. Всё интересно. Я и на хакасском читаю, и на русском, которые переводы. Мне очень нравится. У нас хорошие поэты, хорошие писатели. Вообще, так что хакасский язык надо знать.